Merhaba, bu videoda çok popüler olan boyunluk atkı modelini anlatacağım. Pinterest'te sürekli gördüğümüz Sophie Scarf ya da kruvasan atkı diye de geçen bir model. Çok şık duruyor, basit bir yapılışı var. Örgüye yeni başlayanlar dahi yapabilir. Öncelikle nasıl ilerleyeceğimizi özet olarak anlatayım. 6 ilmekle başlıyoruz. Tamamını haroşa olarak öreceğim. Yani hep düz örerek ilerleyeceğim. Tüm sıralarda son 3 ilmeğe geldiğimde örmeden sağ şişime kaydıracağım. Böylelikle bu kenar biyelerini elde edebileyim. Önce her 10 sırada bir artırma yapacağım. Yani 9 sıra öreceğim. 10. sırada artırmamı yapacağım. İstediğim uzunluğa ve genişliğe geldiğinde ise azaltmalarıma geçeceğim. Yine her 10 sırada bir azaltmamı yapacağım. Yani 9 sıra öreceğim. 10. sırada azaltacağım. Son 6 ilmek kalana kadar azaltacağım. 6 ilmek kaldıktan sonra 9 sıra daha öreceğim. 10. sırada örgümü kapatacağım. Tüm artırma ve eksiltmelerimi aynı taraftan yapmaya dikkat etmeliyim. Bu çok önemli. Ve bu örgüde sıra sayısı önemli. Bunun için isterseniz örgü sıranızı kaybetmemek için yer belirleyici kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde bir sayaç kullanabilirsiniz. Ben sayaç kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Bu videoda onlu periyotlar halinde bir anlatım yapacağım. İsterseniz 8 sırada bir veya 12 sırada bir artırma veya eksiltme yapabilirsiniz. Bu size kalmış. İpinizin kalınlığına, inceliğine, elinizin sıklığına, gevşekliğine göre değişir. Mesela ben bu sarı modelde 8 sırada bir artırma ve eksiltme yaptım. 7 sıra ördüm. 8. sırada artırmamı yaptım. 30 ilmek kalana kadar artırdım. Daha sonra 8 sırada bir eksiltmemi yapıp örgüyü kapattım. Buradaki ipim biraz daha kalın bir ipti. Hatta 100 gram 250 metre kalınlıkta bir ip. Kırmızıda ise yine onlu periyotlar halinde ördüm. 9 sıra ördüm. 10. sırada artırdım. 40 ilmek olana kadar artırmalarımı yaptım. 40 ilmekten sonra azaltmalara geçtim. Sarı örgü küçük bir atkı oldu. Tek dolamalık. Kırmızı ise çift dolamalık oldu. Boylarını da ölçelim. Genişliği 11 santim. Uzunluğu ise 81 santim olmuş. Kırmızıyı da ölçelim. Genişliği 13 santim. Uzunluğu ise 117 santim, 118 santim olmuş. Bu modelde çok kalın ipler tercih etmemenizi öneririm. İnce iplerde model daha güzel görünüyor. Tabii istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Daha ayrıntılı şeklini videoda anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. 6 tane ilmek atarak başlayacağız. Normal bir şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. İpimi bu şekilde tuttum. Şişimle birinci ilmeğimi attım. 2 3 4 5 6 6 tane ilmek attım. Şuraya bir düğüm atalım ki
bozulmasın. Şimdi birinci sıradayım. İlk 3 ilmeğimi düz öreceğim. Son 3 ilmeğimi de örmeden kaydıracağım. 3 tane düz. 1 2 3. Son 3 ilmeği kaydıracağım ama burada ipi kendimden tarafa alıyorum. Bu önemli. Bütün sıralarda bu son 3 ilmeği örmeden sağ şişe kaydıracağım ve her defasında ipin bana bakan tarafta olmasına dikkat edeceğim. 3 ilmeği de örmeden sağ şişime aldım. Artırma veya eksiltme yaparken fark etmez. Son 3 ilmeğe her zaman aynı işlemi uygulayacağız. Örgümü çevirdim. İkinci sıradayım. Yine ilk 3 ilmeği düz öreceğim. Son 3 ilmeği örmeden kaydıracağım. 1 2 3. Üçünü ördüm. Diğer üçünü kaydıracağım. İpi kendimden tarafa aldım ve sağ şişimi örmeden ilmekleri geçiriyorum. Örgümü çevirdim. Üçüncü sıradayım. Yine üçünü düz örüyorum. Son üçüncü ise örmeden kaydırıyorum. İpi kendimden tarafa aldım ve ilmekleri kaydırdım. Dördüncü sıradayım. Bunu 9 sıra boyunca tekrar edeceğim. Dördüncü sırada aynı şekilde örüyorum. Üç tane düz ördüm. Son 3 ilmeği kaydırıyorum. 5. sıradayım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Son 3 ilmeği kaydırıyorum. Örgümü çevirdim. 6. sıradayım. 3 tane düz. Son 3 ilmeği kaydırıyorum. 7. sıradayım. Şimdi 9. sırada da aynı işlemi yaptım. Örgümü çevirdim. 10. sıraya geldim. 10. sırada bir tane artırma yapacağız. Örgümüzü onlu periyotlar halinde öreceğiz. 9 sıra aynı şekilde hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan öreceğiz. 10. sırada artırmamızı yapacağız. Belirli bir uzunluğa gelene kadar artırma yapacağız. Sonra da eksiltme yapacağız. Şimdi 10. sırayı da aynı şekilde öreceğim. Sondan 4 ilmek kalana kadar öreceğim. Artırmalarımızı hepsini sondan 4. ilmekte yapacağız. 2 tane düz örüyorum. 1 2. Şimdi sondan 4. ilmekteyim. Bütün artırmaları burada yapacağım. Şişimi düz örer gibi takıyorum. Bir tane düz örüyorum. Ama sol şişimden ipimi hiç düşürmüyorum. İpin arkasından şu şekilde bir daha sağ şişimi takıyorum ve bir tane daha örüyorum. Düşürdüm.
Bu şekilde artırma yapıyorum ben. Siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi artırmanızı yapabilirsiniz. Önemli olan bu 4. sırada artırma yapmak. Sonraki 3 ilmeği örmeden kaydırıyorum. İpi kendimden tarafa aldım ve üçünü de sağ şişime geçirdim. Şimdi burada artırma yaptığımız ilmeğe bir tane ilmek belirleyici takacağım. Bu önemli çünkü bazen sırayı şaşırabiliyoruz. Her zaman aynı tarafta, aynı yönde artırma yapmamız gerektiği için bize faydalı olacaktır. Şöyle kolay olsun diye bir çıkardım. İlmek belirleyicimi taktım. Her zaman aynı tarafta artırma yapmayı unutmayın. Örgümü çevirdim. Şimdi 11. sıra, yani tekrar 1. sıraya geçmiş oldum. Yine son 3 ilmek kalana kadar düz örüyorum. 1 2 3 4 4 tane ördüm. Son 3 ilmeğim kaldı. Bunu yine örmeden kaydıracağım. İpi kendimden tarafa aldım. 1 2 3 üçünü de kaydırdım. Örgümü çevirdim. 2. sıradayım. Yine son 3 ilmek kalana kadar düz örüyorum. 1 2 3 4 son 3 ilmeği örmeden kaydırıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Üçüncü sıradayım. Örgüyü çevirdim. Yavaş yavaş örgümüz belirecek. Son 3 ilmeğe kadar düz örüyorum. Son 3 ilmeği kaydırıyorum. Şimdi 9 sıra bu şekilde aynı öreceğim. 10. sırada tekrar bir artırma daha yapacağım. Hızlıca örelim. Dokuzuncu sıraya ördüm. Örgümü çeviriyorum. 10. sıradayım. Bakın yine ilmek belirleyicimizin olduğu taraftan artırma yapacağız. 10. sıra yine son 4 ilmek kalana kadar düz öreceğiz. 4. ilmekte artırma yapacağız. Son 3 ilmeği de kaydıracağız. Yine örelim. Son 4 ilmeğe kadar düz. 1 2 3 son 4. ilmekteyim. Bunda bir artırma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sol şişimden ama ilmeğimi düşürmüyorum. Tekrar arkasından girip bir tane daha ördüm ve düştü. Bir tane artırma yapmış oldum. Son 3 ilmeği de kaydıracağım. 3. 10. sıramı da tamamladım. Çevirdim. Tekrar 1. sıradayım. Yine 9 sıra aynı şekilde hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan öreceğim. 10. sırada bir tane artıracağım. Bu sırayı da birlikte örelim. Son 3 ilmeğe kadar düz örüyorum. Son 3 ilmeği kaydıracağım. İpi kendimden tarafa aldım ve örmeden sağ şişime geçirdim. 1. sıram tamam. 2. sıradayım. Aynısını yapıyorum. Son 3 ilmeğe kadar düz örüyorum. Son 3 ilmeği kaydıracağım.
Son 3 ilmek kaydırıyorum. Yine bu şekilde 10. sıraya kadar öreceğim. Hızlıca örelim. Dokuzuncu sıramı ördüm. 10. sıraya geçiyorum. Şimdi burada bir artırma yapacağım. Yine son 4 ilmeğe kadar düz öreceğim. Sondan 4. ilmekte artırmamı yapacağım. 1 2 3 4. Son 4 ilmeğe geldim. Bu 4. ilmekte artırma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sol şişimden ipimi düşürmedim. Arkadan şu şekilde ipe tekrar şişimi taktım ve düşürdüm. Bir tane artırma yaptım. Son 3 ilmeği de örmeden kaydırıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Üçünü de sağ şişime kaydırdım. Gördüğünüz gibi modelim belirginleşti. Eğer bu şekilde artırmalara devam ederseniz şu şekilde model uzayıp gidecek. Şöyle görmeniz için tutayım. Şimdi ben toplamda 40 ilmek olana kadar artırmalarımı yapmaya devam edeceğim. Siz de aynı şekilde burada toplamda 40 ilmek olana kadar örebilirsiniz. Ondan sonra eksiltmelere geçeceğiz. Örgümüzü ilerletip gelelim. Örgüyü ilerlettim. Bu benim toplamda 340. sıram. Bu sırada bir tane artırma yaptım ve ilmek sayım 40 oldu. Metre olarak da ölçelim. Genişliği 12,5 santim, 13 santime yakın oldu. Uzunluğu da 53-54 santim oldu. Şimdi bunun üzerine ben 9 sıra daha hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan öreceğim. 10. sırada eksiltme yapacağım. Ama siz daha geniş ve uzun olsun isterseniz aynı şekilde artırma yapmaya devam edebilirsiniz. Ya da fazla genişlemesin ama biraz daha uzun olsun istiyorsanız artırma ve eksiltme yapmadan bir miktar daha örebilirsiniz. Bu benim için yeterli bir genişlik ve uzunluk. O yüzden ben eksiltmelere geçeceğim. Şimdi 9 sıra daha hiçbir şekilde artırma yapmadan, eksiltme yapmadan örüyorum aynı işlemlerle. 10. sıraya geldiğimizde bu sefer artırma yapmayacağız, eksiltme yapacağız. 9 sıra daha ben örüp geliyorum. 9 sıra daha ördüm hiçbir işlem yapmadan. Normal şartlarda bu sırada bir tane daha artırma yapıp 41 ilmek elde edecektik. Ama bu sefer artırma yapmayacağım. Eksiltme yapacağım. İlmeğim 39'a düşecek. Yine eksiltmeleri de aynı taraftan yapmaya dikkat edin. Burada bir işaret belirleyici takmıştık. Bu işaret belirleyicinin olduğu taraftan eksiltme yapacağız. Şimdi bu 10. sıram. Son 5 ilmeğe kadar düz bir şekilde örüyorum. Tüm eksiltmelerimi sondan 4 ve 5. ilmekte yapacağım. Şimdi son 5 ilmeğe kadar düz örelim. Sondan 5. ilmekteyim. Şöyle yapalım. Şimdi burada bir eksiltme yapacağım. Sondan 4 ve 5. ilmeği birlikte öreceğim. Yine düz örer gibi ikisini birlikte bu şekilde örüp düşürdüm. Son 3 ilmeğime yine aynı işlemi yapacağım. Hiçbir fark yok. İpi kendimden tarafa aldım ve 3 ilmeği de kaydırdım.
Şu an 39 ilmeği düştü. Tekrar 9 sıra öreceğim. 10. sırada bir tane daha azaltma yapacağım. Bu şekilde azaltmaları yaparak örgümü ilerleteceğim. Örgümü çeviriyorum. Yine 9 sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan düz öreceğim. Son 3 ilmeğe geldim. Bunu kaydırıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Üçünü de örmeden sağ şişime aldım. Böylece birinci sıram bitmiş oldu. Örgüyü çeviriyorum. İkinci sıradayım. Bu şekilde yine 10. sıraya kadar örelim. 10. sırada bir tane daha eksiltme yapacağız. 10. sıraya kadar örüp geliyorum. 9 sıra daha ördüm. 10. sıradayım şu an. Gördüğünüz gibi eksiltme eğimi ortaya çıktı. Yine ilmek belirleyicimizin olduğu taraftan eksiltmeye dikkat ediyoruz. Şimdi son 5 ilmeğe kadar yine düz bir şekilde öreceğim. Son 4 ve 5. ilmeği birlikte örüyorum. Düz örer gibi bu şekilde girdirdim. Eksilttim. Son 3 ilmeği de yine kaydıracağım. İpi kendimden tarafa aldım ve sağ şişime geçiriyorum. Eksiltmelerimizi bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. En son 6 ilmek kalıncaya dek eksiltmeyi yapalım. 6 ilmek kaldığında ise son kısmı ve kapama kısmını anlatacağım. 6 ilmek kalana kadar örüp geliyorum. 6 ilmek kalana kadar ördüm. En son sırada bir tane ilmek azalttım ve 6 tane ilmeğim kaldı. Şimdi buradan 9 sıra daha öreceğiz. Ondan sonra kapatacağız. Birlikte örelim. İlk üçünü düz örüyorum. Son üçünü kaydırıyorum. 9 sıra şeklinde böyle yapacağız. Tıpkı başta ördüğümüz gibi birinci sıra tamamlandı. İkinci sıradayım. Yine 3 tane düz, 3 tane kaydıracağım. Üçüncü sıradayım. Yine 3 tane düz örüyorum. 3 tane kaydırıyorum. Dördüncü sıradayım. Bu şekilde 9 sıra örelim. 10. sırada kapatmamıza başlayalım. Hızlıca örüyorum. Dokuz sıra ördüm. 10. sıradayım. Bir tığ yardımıyla kapatmamızı 10. sırada yapıyoruz. İstediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Şöyle alıyorum. Birinciyi ördüm. İkinciyi de ördüm. Ve diğer ilk ördüğüm ilmeğin içinden de geçirdim. Üçüncü sırada yine örüyorum ve ilmeğin içinden geçirdim. Şu şekilde bir kapama yaptım.
Bu ipleri, yanlardaki ipleri içerisine sokup kaybedebilirsiniz. Atkımız bu şekilde tamamlanmış oldu. Toplamda 115 santim boy, 12,5 santimde en elde ettim. Ben haroşa model tercih ettim ama siz isterseniz bu iki biye arasına istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Önemli olan son 3 ilmeğe dikkat etmek ki kenar biyeleri oluşsun. Onun dışında farklı bir şey yok zaten. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.